Malä kɛ nhiam kä nath liŋ kä ruacni kɛ thok nɛy ti naath kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, di ji̱ thiec mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Banɛ ruac jɛn daanɔ dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ cu tok. Ca lat ɣöö ci dee ni ti cuɔp kɛ kuɔr Unified Force cikɛ cop rɛy wec kä Waw gua̱a̱th lat. Ɛ jɛn daanɔ ca lat. Unified Force ŋäc kɔn ɛ kɛ nath in kɔn tin cual kɛn ɣöö kɛ dec ni South Sudan ti ci cuŋ kɛ party, any party rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn daanɔ ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö ci dec ni Unified Force ti cuɔp kɛ kuɔr cikɛ cop rɛy wec kä Western Bahr el Ghazal State capital kä Waw, ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö kɛn jiɛn kɛn kä Western Equatoria State gua̱a̱th lat ɛn ca kä la̱th thi̱n. Jiɛn kɛn kä Equatoria kukɛ lɛ wä kä Western Bahr el Ghazal State. Cuɔp yɛn kä Western Bahr el Ghazal ɛn wi̱ni mi ca lat ɣöö ca kä lor ɛ Fifth Division Commander, ram mi cɔal i̱ Major General Daw Aturtong, cɛ dee ni lor rɛy wec ɛn wi̱ni kä South Sudan People Defense Force headquarter in kɛ gua̱a̱th dan cieŋ kä thi̱n. Ca lat ɣöö kɛn Unified Force ɛn ci cop ɛn wi̱ni ɛ buɔ̱n ëë ca la̱th lät kɛ nhiam, ko ɛn Unified Force ni tëë ca graduate kiɛ tëë ca la̱th lät tëë ca ka̱m raar kɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw. Buɔ̱n ɛ nhiam kɛnɛ buɔ̱n rɛwdɛ. Ɛn buɔ̱n ɛ nhiam ɛmɛ ɛ jɛn dan ca naŋ rɛy wec kä Bahr el Ghazal ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ci ji̱ wec lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ko ca Unified Force ca jɛ la̱th lät, lat ko kɛn naath diaal tëë kɔn tëë liɛpkɛ. Mɛn kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko ca jɛ ku tok ɛn ɣöö ba kɛ la̱th lät, kɛn state ni diaal, bi dec ni diaal ti bikɛ cop thi̱n. Ko go̱r kɛ jɛn ɣöö thilɛ ram mi bi ko̱r bi la tuɔɔk kiɛ ram mi bi riɛk la tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö bi kɛn naath bi kɛn kɛ kɛp, nɛmɛ jɛn lɛr daanɔ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mal, bye bye.